Setelah generasi Nuh baru disebut ada problem-problem dakwah. Gini ku dilawan, dihujat dan sebagainya. Niku kemudian ketika orang-orang gak iman kalian Nabi Nuh dihabiskan total, sak donya kantun tiang 80. Niki sing disebut dzurriyyataman hamalna napa? Dados tiang sing wonten sak mangke niku disebut wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Dados generasi yang sak mangke niku boten generasi Bani Adam tapi min dzurriyyati sinten? Nuh. Niki jenengan penggalih. Nabi Nuh dakwahi kaume menurut ijma'i ulama karena binasil Quran niku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Giniku dalam tempo 950 napa tahun. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Giniku piyambake maksutaken Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa dayar. Gusti kula dakwahi 150 tahun sakniki kula mutung pun tekno kabeh nggih. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman disebut dzurriyyataman hamalna napa? Tapi kadang kita ini hanya mengenang mutunge Nabi Nuh, tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Ini sing disebut teng Quran, inni da'autu qaumi lailaw wa nahara falam yazidhum du'ai illa napa firara wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghsaw thiyabahum wa asarru wastakbarus istikbara summa inni da'autuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa israra. Beberapa model dakwah niku pun dijajal sedanten kala Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan nggih niku pidato terbuka, khutbah terbuka sampai israr nggih niku bisiki utawi omongan sing sifatnya privat. Bakda generasi Nuh pangeran nuruti musnah terus wonten generasi terus ngantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Terus niki kula ngaji boten lami-lami tapi niki ben dadi laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Karena niki pun banyak internet, banyak masalah. Niki kula terangaken. Nabi Ayub niku para pangeran niku go modal kere tok. Nggih niku piyambake melarat diuji pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai-kiai gudiken nganti dikukur nganggo kuku ra kenek, akhirnya nganggo kreweng ra kenek, nganggo besi nganti sempal napa? Standar. Jadi modal pangeran, parek pangeran nganggo modal napa? Kere, model fakir. Dan karena beliau ridho be Allah niku dadi pareke Nabi Ayub datang Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman parek pangeran nganggo modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Kerajaan disebut tinggalane The Solomon. Gini maksudnya sinten Nabi Sulaiman. Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun megah oleh sinten Nabi Sulaiman. Jika Nabi Sulaiman parek pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim parek pangeran karena beliau sanggup mengajarkan al-hujjatul ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaum. Lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno parek pangeran nganggo modal kiring boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal fakru ayakuna napa kufron. Nak kefikiran teman-teman rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi nu nak mbok nikmati nu dosa. Ning mergo kadal fakru ayakuna napa kufron. Harus dilawan.
Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli, termasuk wal fakri. Wa ghalabatid dan sering utang, kakean utang termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli termasuk wal fakri wa ghalabatid dan wa qahrir rijal. Mun iki rungokno tenan. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik, kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik, ini ngeten. Sampean duwe ibu wajib birrul walidain. Ibu sampean loro wayani rumah sakit gara-gara melarat. Karku ya tak go priksa tapi pimen aku mangane kang ilang. Pokoke fakir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Atau zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman, Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu dapat sakit memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi problem. Niki rungokaken nggih. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir karena fakir itu takdir. Masalah ya pesutur rizqa lima yasa napa? Waduh, nek ditedir kere semuanya ra iso sugih tenan. Sebab itu kewajibane wong kere niku sabar. Paham nggih? Tapi sabar sak mangke itu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar sak mangke sabar pasif. Pira-pira kelar mangan, seralawan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean para pangeran, acarane sabar mau ngeten tok. Kalau zaman Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, fakir itu dilatih, dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq niku Nabi damel Khandaq. Niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit sing nggo menghadang pasukan Ahzab. Niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan. Tapi dibalik kelaparan ini dari Nabi wis marat-marat ngene lah sampeyan niku kerajaan Romawi. Niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem. Niku pun masuk teritorial napa Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon somben teritorial Romawi sing Palestina dikuasai wong Islam. Kowe marsuk ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi nggokno Suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi, la ya mat ke mangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa? Romawi. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Niki rumaken. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usrah. Niki eling-eling. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usrah. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Al-Quran bisa atil usroti saat sulit. Sampai digambar Al-Quran meh sebagian atine sahabat niku yazihu qulubu fariqim minhum. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini riyen namine Syam dan Palestina, Libanon, Syria. Riku riyen istilah bahasa kitab napa? Sam niku nglebokno Lebanon, Syria, putih Palestina. Niku mun dikuasai Romawi. Dan niki rungokaken tenan. Orang-orang kaya kados Sayyidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya niku pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4.000 dinar. Lah yang menjadi pelajaran teng mriki niki pun kula bolan baleni ngaji teng Yogya teng Bojonegoro teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing melarat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus puru, sing duwe beras mung 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing duwene mung kurma sitok.
niku dimut wong loro gentenan. Sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku boten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran. Ben warek kah? Niku boten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam tiga alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi pikir-pikir niki. Mergo pikir-pikir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling kene. Lho kula ben ate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat niki ben do tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih kula kandhani sampeyan iki. Mergo wis melarat kok mboten napa? Wali.